Ansuf yes-wen ɣer tḥawact isallen n tmeddit n wass-agi n larebɛa, 8 tubeṛ 2025. Ad tt-id-nebdu s terbaɛt n la JSK, anda iban tura lweqt ara telɛeb, anda ara telɛeb. Ad wen-id-fkeɣ les détails. Donc, timlilit gar la JSK akked l'US Monastir dihina di Tunes, ad d-tili ass n lǧemɛa 17 tubeṛ deg unnar iwumi qqaren Ṭayeb Mehri neɣ Mhiri, ɣef 3 n tmeddit. Yeffeɣ-d lexbar diɣenni ɛla ḥsab uɣmis Compétition, amfarag n temlilit-akini, qqaren-as Pierre Ghislain Akou, c'est un Gabonais, ɛla ḥsab akka d-yenna uɣmis-akini, yettwassen ar Yezdayriyen, ay axaṭer l'arbitrage-ines ur sen-yeɛǧib ara di temlilin i texdem terbaɛt taɣelnawt deg useggasen iɛeddan. Sin ɣer zdat ad neqqim kan d terbaɛt taɣelnawt ara yuraren azekka deg unnar Miloud Hadfi di Wehran, timlilit-ines akked la Somalie, isi ma terbeḥ-itt ad truḥ à la Coupe du Monde, akken teẓram di les États-Unis. Donc timlilit ad d-tili ɣef 5 n tmeddit. Vladimir Petkovic, asleɣmay n terbaɛt neɣ sélectionneur national, iconvoqué-d ula d amyurar n la JSK, Zineddine Belɛid, i snat temliliyin ara d-yilin, tamezwarut d takini contre la Somalie, umbeɛd contre l'Ouganda. Timlilit n l'Ouganda, timlilit n terbaɛt taɣelnawt akk d tin n l'Ouganda, ad d-tili dakini di Tizi Wezzu, ass n larebɛa 14 tubeṛ, ɣef 5 n tmeddit. Ilmend n waya, lwali n Tizi Wezzu ixdem yiwen n unejmuɛ d ameqqran akken ad heggin i temlilit-akini, donc dans tous les détails, anda ilaq ad tɛeddi akken ilaq, xaṭer akken teẓram, c'est une compétition internationale, diri westehzi deg wayakini. Voilà, balak kan ad d-fkeɣ yiwen n lexbar ayen yeɛnan lḥeǧǧaǧ, wid yebɣan ad ruḥen lḥiǧ, l'inscription tebda ass-akini alamma d ass n 6 novembre. Ruḥet wid yebɣan ad ruḥen ar uxxam n Rebbi, lḥiǧ. Donc ilaq ad sejjen iman-nsen, ilaq ad sɛun